Ahorita que ya te estaba grabando. ¿No grabaste nada? Ah, entonces grabé aquí abajo, güey. Yo sí estoy grabando, ¿eh? Bueno. Apúntale ya, pues, de una vez. For the last kilometer, 5 minutes, 48 seconds.
total of 2 hours, 12 minutes, 54 seconds. Pace for the last kilometer, 4 minutes, 2 seconds.